Suava faole e su che viso vuole. Wala tayo kumiyan kung di nga tuwa sa uya tanay. Yesu Kristo lumato waliin malipao, pati ako ay lang at patiyaw lumato Kristo walisi. O oil kamamay ang tanah, yung latay natin. O ay payalilani malilangan, o ay payayin niya tanah sa yung lapak natin. O ay ako lumato praende, mabato niliingan. Awa at taon mo nung biyaya mato lapan. Yapangan mo inapiyalo sa Faafoeina. Mayroon kong matlogi inganay pero ko yung tao. Kaya tuwara mato sama. Mamato poto ipay masuyo mato wato no. Mato te pa wao e pa amoy moyo sa mato malo.
Mātou te watu ai le inga mare whaatai nau ki. Mātou te sulaina o wana le le. Ona o lofa whasoa i soi fua mare ona o si o mātou watu. Whaatai o manuia Samoa mai ona Vaega ese. A mata mai no mātou tai ta i te mālo. E o lava i se au pitu. Whaatai le nei aso mai tai mai ai me o mamaso i kua si o mātou watu. Ai mai se mātou me au mātou. Mai lava le tai ao no mātou wala pai mai. Le nei aso le pātu mai no mātou wala au. Whaatai lau kui. Le pātu mai no pe au mga nuena. Ale ngata i te ao o malofa e kui malawe ai mātou. I ala sa mātou te o ane. Whaatai le nei aso i lau tau singango i mātou. Whangaino i mātou, whainu whaalawala. Ia e mai se o lau kōwai, ka pao a inga paso e ala i se mō lau whai. O mātou whaatai ta mā. O no mea sili ma mea mata o kia wai e tāpena ina mō te mātou. E ala no mātou wala au ina i so se tiuti ma so se whaiwa. O wala au ina ese wa e to tofi ai le soifua ma le ola o lau whanau. Tono si o mātou watunu. Whaatai lo whaonga ina i mātou. I so se wala au ina, i so se tiuti ma so se whaiwa. O mātou whaatai o no o lo whaatasi mai ma lo mafutaina i mātou. E te tu ina i mātou i ngā luenga, matiute ma matawhai oi taitasi. Ai loto i ai fo i le mana o le anganga. E tau tō lua ina, ma whaasino, ma whaailoa ia i mātou. Mea i leo o iai lo mātou i loa ma lo mātou mālosi. O mātou whaafitai a mātou whanau, o au o loa tā ua wa e whoai, whaatangata ina ai o mātou ainga. Tai totas. O lo mātou tofi lea wa e whawai mo i mātou. Mātou te tausi le nei o langa. Lo lātou wola tupu ae, ai meisio awa noa e maua i lātou le ola a oa oina. Whaafetai lo mafutaina. Maisio lau tausinga malu i lo lātou wola. Whaafetai o mātou matua tausi. Lo whai el whaiva le tapua i o whaiva matiute. Ai mātou o whaatino le au nanga, ai maisi o le tau singa o ainga o e ka le sia manu. O mātou whaafitai si o mātou watunu, le nei vai tau o so longa mālie, lau whai ngā mālo ua pale mai. A wā sa mātou whe meme ai, sa mātou whe fulitu ai, sa telefo i tala, ma whaamatalanga e awhi ai le vāo tangata. A lewa e mai le to ofi le mu. Whaafitai wai ule whai ngā whilwhilinga lo watunu. Lea ua pale mai o mātou taitai. E taitai si o mātou watunu. Whaafitai lo while mu sa iai. Na maua ili so longa le lei ma le while mu o le wha moe moe o si o mātou watunu. Wa mātou whaafitai ta mai atunu o lo alolofa ma fisosoani mai mo Samoa. A walo nā tina e malongo tabao a inga mo le lumana. Whaafetai lo lātou wanga le lei whaasoa mai. Iso se awala mo si o mātou atunu. O mātou whaafetai ta mā. O no le anganga pa ia o lo mātou whesoso anisili. O le anganga e tupu ai mea le lei uma. O le anganga pa ia e mauai le toa file mu i o mātou loto. O le anganga pa ia e whaatonu e awa o e whaapoto ia i mātou. O mātou whaaftai au afi o ngā pa ia. Whaamanatu mai pē ia i mātou, winga moni o lo whinga ngalu. Tapasaina ai lo mātou ola ma le mātou sa walinga i le nei o langa. Ao le mātou whaaftai sili ta mā. O no Yesu Keriso lo walupeli. Na ofoina le soifua ma le ola. Na maliu ma whaasa taroina.
ina ia whaia le tongi ola mo I mātou lau whanau. Ola mātou whaafitai sili lea, whaatasi aima mea umau ale au fia le mātou whaafitai. Awa ala mai e lo wanga lei malo alofa ia I mātou. Wa mātou whaafitai te le tama. Ona oi Yesu wa mātou talo atuai. Le atua mi o tonue. Ua mautu atu I au luma lo mātou nganga whaafetai le nei fiafi. Mātou sula ina ai lo wanga le lei whaasoa mo I mātou. I lo tamau a inga ai maise o manuia ese o e whaamanuia mai ai a sa moa atoa. Ai panga lava lea lo mātou atuai. Mātou te alangona malenganga mau o lalo. Lo mātou maasi asi lo tātou wāwhenga iai. Awa avea lava le tele o lo tamau a inga whaasoa mo I mātou. Wa avea le tele o lo walofa. Wa avea le tele o lo wanga le mai mo I mātou. Ma wala ua whaangalo ngalo ai la ua fio. Ma o mātou se ai lo tātou wāwhenga iai. O lea ua mātou wala au, ma whaamau lalo I au luma lo mātou atuai. Ia e lo whangia, la mātou I fonga, la mātou tāpua inga nei, ai maise o le whasi fonga lo atunu ulo mātou atuai. O se I fonga lava ma se whasi fonga, e po nā mai lai lau silwhangati lo mātou tamai. Whaamole mole lo mātou atua, whaamamama whaamangalo taito tasi I mātou. Whaamangalo I tai o lo mātou atunu. Lea fionga I le ao mamalu o le malo malana masiofo. Fionga I sui o le fono a sui tofia ma la tau masiofo. Whaamangalo I la tau lo mātou atuai. Pea whai ua lape la tau whaamalumalunga I lo mātou atunu ai meise o le whainga malo. Whaamangalo whaamole lo mātou atuai. Le tāwhatolu o le whainga malo e whaatau wangai. Le Faamasino sili ma le Faamasinoga. Le pale mia malana kapeneta ma le au Faigalotu. Ia e tainane fo'i o le fonga o le fono ma le fono usu o lo atunu. O ila tou o lo whaia whai unga tonu o si o mātou atunu. Whaamole mole tama. O ani whaatununga mani whai unga o le talawhia ngai lau sila whangati lo mātou atuai o la tou whaia. Whaamole mole. Whaamamama whaamangalo taito tasi I la tau lo mātou tuai. Le whianga iai o tai o au e kalesia I so se whatawhai taulanga I to tono lo mātou atunu. Le ase tūlanga o le ato atoa ai la tau tāpenanga. O la lātou au nanga o le whaano no manui la ua fio mo se manuia o lo atunu. Whaamole mole whaamangalo tai o au e kalesia lo mātou tuai. Le pūlenga mamalu a li ima whai pūle I so se fio anga I to tonu o Samoa. Ta mā o ani whai unga o lātou whaia le tusa malo fina ngalo. Whaamole mole ta mā. Papai atu iai le au wha mangalo o lau fio lo mātou tuai. O whaurulunga o Matagaluega ma whaalaputuputonga uma le malo. Ta mā mātou whaatu ese ia te oe. E poto lava le tautai, ai le mawhai o na ato atoa I lau sila whangati. O ani whai unga, o ani whaatinonga, o hafo ini whaatonunga ua le tusa malofi na ngalo, ai maise o hala o le tulafono. Mātou whaato ese lo mātou atuai, alo whangia tai o, Matagaluega ma whaalaputonga uma whamangalo I la tau lo mātou atuai. O I mātou uma o le au Faigalotu ngā lulue alo atunu. E I tai me wha le ato atoa ai ma wha tumutumu lima le wha tinoina o la mātou au onanga. E I foi tai me wha mua I le tamau ainga, ma mea la lafo mai I mātou, e a afia ia mātou whai unga whai lea taimi ma lea taimi. Ai meise o la mātou au onanga wha tino I lo atunu.
Whaamole tama. E le se me lilo I lau silafanga. Whaamangalo taito tasi I mātou uma o le au Faigalotuenga alo watunu. O company tu Maoti alo watunu tama. Ia le whaamangalonga lau fio le ngata I whaululunga. Ai whaapea fo I le au Faigalotuenga, le whaatinoinga. O le au nanga I le ato atoa I lau silafalangati. Whaamole tama. Mātou whaato ese I ate oe. Whaamangalo. O tama whanau umalo watunu o nopia I ai so se tafa o le nei lalolangi. O ani whaale tonu. O ani o lātou se I meo au nai. I o otua I le mana o la mātou whaamau la longa lo mātou atuai. Whaamangalo teito tasi I lātou. Tama. E le mawhai o na ato toa. La mātou wa ai I tūlanga ua lape la mātou au nanga. Ai le eise me o lilo I lau silfangati lo mātou atuai. Se mawhaale tonu uma lo watunu uma I mātou uma. Mātou la lafo atu I lau fio, I le nganga ma le loto maulalo. Whaamangalo I mātou, whaamole lo mātou atuai. Ave ia le toto pa ia o lo walupele o suke riso na whaamalingi ina I lunga o le sātaulu. E te sausau ina ai o mātou tangata anga sala ma le ato atoa I luma o lau fio. O lea la mātou whaamaula longa ma la mātou whaato e senga I lau fio se e whaafongaina. I lo lava suafa Yesu o mātou wala au atuai. Le atua tali mana oe. Oe lava e malia ai o mātou mana oe so se mea. O e whaafafonga I le whaafetai e moholi atu. Mātou te whaafetai ai mea uma wa e whaia mo I mātou. Ai ala mātou whaato e senga wa mātou whaato ese ai a mātou angsala. Mo mātou se whai pea I le aso ma le aso. Ai liu mai au whafonga alo whatama. Mātou te o atu o luma ma mātou whaanaunga I la au fio. Ia e talia mai o mātou manao. E mātou te tali tonu. Ai le ipa lava se upu mai o mātou ngutu wa e si la fia mai langi. I o mātou loto ma mātou whaanaunga. Ia e alofa ma e talia mai. A mata mai I tumutumu maunga se ia o nei. Mātou te tatalo ia uwha amanuianga lo mātou atua. I le ao le malo, malona masiofo. Sui o le fono sui tofia. La o fio I e wha amanuia I le ola ma le malosi. Tatalo ia uwha amanuianga I le kāpeneta. Ai maise le malo sa moa. Le afionga le palimia. Le kāpeneta. Tai o le ituangai. O sui whai pule uma. O le palimene. Te talo I la o fio. Ia foa I le tō whaamatala. Tō whaafa le atua. Ia awale. Whaasoa ina o finangalo mamanatu. Ia whaine whai unga tono ma le sao. Awale manuia o Samoa. Mātou te talo lo mātou atu ai. Iau whaamaniuanga I runga o le Faamasinoga Samoa. Le afionga o le Faamasinosili. Wa li matamaitai o le Faamasinoga o soli ngā TULAFONO. Ma wheesese inga lau tele. Le afionga le perestene. Sui perestene ma li matamaitai o le Faamasinoga o whanua masuafa. Ia le tō wha ma le uto. Ia sila I la ua fio. Ia whai unga ma le ami o tonu. Ai a tai o Matagaluega le atua e mātou te talo I la ua fio I e whaamanuia. Tai maulo Matagaluega. O sui tai e meisi au Faigalotuenga I uso matua ngane Faigalotuenga. Te talo I la ua fio
I e whaamanuia e le ola ma le malosi. I awale ma tawhai oi wa e te tofi ai i lātou e lātou te ngā lulue ai. I a whaatino ma le whaamaoni a wāse vi inga o la uwhio. Mātou te talo le atua i ai au whaamanuianga le aingo sa le vi i le au Faigalotu pa ia wa e te tofi. E ngā lulue ai tō vine ta etasi. Yo i lātou ia o loo. Whaile whaiva o te talo. Whaanono manua wa se manuia ma ia saonga le mu Samoa. Mātou te talo le atuai. I le whaangaloina ia mātou a inga o lo tapua i mai o mātou alo whaiva i le aso ma le aso. Tina ma te māma tutua o a inga ia le whaamanuia o la uwhio. Fōa ele mālosi a wale tu i mai o le muli papanga a o alo whaiva le whanau. Mātou te talo foi i la uwhio i whaamanuia ia mātou whanau. I nei vai taimi i mai ese o pepesi mai a awhia ai lo lātou wola. Nisi foi wa whano ai lo lātou soifua ta mā. I e alo whangia. I e whaasaonga le mu ma la vea i lātou. A wao le lumana i lea o Samoa. E le whaangaloina lo mātou atua. Lo mātou a inga o lo o whiangai ma whaanoanuanga. Ono o wala au pa ia o la uwhio. Ia le whaamawhanwhananga o la uwhio. O nisi foi ua whata otolia i le maota ngase. Ono le ato atoa le malosi tamā. Ia apa iai o a ao la veai. Toi whaafoisia le malosi. Au whata otolia, mana tua i foi le whata otolia ai o le fionga le pālemia. I ni ngase o le tino tamā. Ia lo whangia e la uwhio. O a tonga fitinga, ma vai la aua fua mai. Ia awala mai ai lau whaamalolonga le atua. Se teimi o iluma toi te liu mai. Ia awale whaawawina o le tōwhinga wa e tōwhi i ai le atua lo mātou tamā. Mātou manatua fo i le nei afi. O mātou a inga. Ua vala ona o le to ese. Nisi fo i o le whanau o a inga wa to esea ona o le whaatino o Tulaga wa le tau ai tamā. I avea whaasalanga. Whai lea ma le sona. E fulitua i le leanga. E ia whaasanga e whai le whinangalo la uwhio. Mātou te talo, mātou atu ai, whaamanuianga la uwhio. I taitai o nei Matagaluega. Wa tō fia le nei afiafi whai masui o Samoa. E momori le vi inga ma le whaafitai. Mo sia tau langa i la uwhio le nei afiafi. Ia iai whaamanuianga o elo mātou atua. Ia iai whaamanuianga o elo mātou tamā. I le nei au fia. O mawhai ona mātou au whanga poto. E whai masui e OFISA atu la mātou tau langa i la uwhio. Ia whapena ona tuliloa i mātou uma. E le alof, le anganga ma le anga leo la uwhio. Se teimi o iluma mātou tā ape matu ua le mea nei. Ia whapena ona tuliloa i mātou e lo wanga le lei. Mātou te talo le atu wai i ele file mu o la uwhio. I lunga o Samoa atoa. Ina ia whaia mea uma. Mua se vi inga o la uwhio. O la mātou te talo lea. E ala atu. Ia Jesu Keristo o la mātou li ma la mātou whaola. Amen. La tato toi vi atu vi inga i lima sifuru ma le tolu saunia lau fai pesi.
Thank you.
e mau mai le tusi e vengalia luka. Lona mata upo e lua suma le lua, a lona fai upo e tolu suma le iva, se whaangata mai le wha suma le ono. Luka e lua suma le lua, tolu suma le iva, whaangata le wha suma le ono. Wa fionga pa ia le atua. O maliu atu o ia I fafo, o savali atu I le maunga o olive. Ua whaapea lana masani. O murmuri atu fo ona so o ia te ia. O atu o ia I lea mea, o na whetala I atu lea o ia te I lātou. Ia o tau tatalo ne ia o mai whaasosonga ia te o tau. O na maliu ese lea, o ia mai te I lātou. E peo o le tongi o le maa, o na mamau. O na to tuli ai lea o ia, ua tatalo. Lou tamae, a e fina ngalo I ai, I e ave ese le ne ipu ia tea. A ia au le whai o loto, a o lou fina ngalo. O na whaali mai lea ia te ia, o le a ngelu mai le langi. O wha amarosi ia te ia. Ua puapua ngā o ia, wa atili ai lona tatalo. O lo nafu foi wa pei o le alu toto, wa pa uwifo ele ele. O tūlai o ia, sa tatalo, o mali watu lea I ona soo. Wa maua I lātou, wa momoe, ina wati ngā I lea lofa. O na whetala I atu lea, o ia ia te I lātou. Se a ele mea tau te mamoe ai. I nā tula ia, I nā tatalo, ne I o mai whaososonga ia te o tau. Whamanuia lea tua, I ana fionga pa ia e peon whaitawina, ma I a vea mata I ala mo I tātou I aso uma. Amene. Tula ia ele awa ma le whaloalo ma le mi ngāo e tau wai. So le tuai le pa ia ma le mamalu am Matagaluega ne fiafi. Ve ese leo vai vai e whai ma tō whātau mole le a whionga le minista o Faamasinoga, whanua ma Faamasinoga, ma suafa. E o whalofa am whātalo whātu le suafa manu ma lo lo tātou li whaola Iesu Kristo. Fio la whionga pāli, fio la whionga mua, le pūlenga ma le malu le au Faigalotu. Whaftai le ne lau lau, wa mato maua se avanoa taua se avanoa whaaulo le amaua. Whaftai tele lava. Sa lilo e manatu o lau le teimine so mato lau lau. Ia e whaftai le whaaloalo, whaftai le whaea, whaftai lau tausi la sila le whionga minsta mo lona walawina. Wa mafuai le ne fiafi ono le tato lau lua fisit whainga. E whaatalo whatoi ne maanga le fiafi maalo le ngalurui. Maalo le tau watai. Maalo le fitai tunga o tau tiute ma tau whaiva. O wale tau tua o Samoa mo sono numana I manuia. O iai le au tuu whiwhilia o nene yaso le tusi whaitawasa o le kalesia meo tisi. Talo, ne o mai whasosonga. Au le launga le soafa mamalu le tua tama le tua le alo ma le tua le ngang pa ia. Amen. O le maua se matua ma le tusi lea na tātou whaitawina. Luka alona mtau pe lua sifulu ma le lua. Alona whaiu pe tolsu ma le iwa se ia whaangata mai lona whaiu pe whasifulu ma le onu. Au te fia whaungaina le whaiu pe whasifulu ma le onu. Whaiei aunga auto le ne fiafi. O na whetala iatu le o ia te ilanto. Se ale mea tō te mamoe ai. I nā tula ia. I nā te talo, ne o mai le whasosonga I ate o tō. Tula ia I nā te talo, ina ne o mai whasosonga I ate o tō. Wa manino ma wa malama a wa whala le tusi lea ni tātou whaitawina. O le tusi fo e launga so, lea sa ma lea sa. Iei fo le tantonunga, ele umise launga. Wa o le nei tusi o loo whaamatala ina mai ai au inga le soifuanga Iesu si o lama lona maliu mo lona toitu. E ui ala ina ua launga so.
a ese le tau le feau lo afifi mai ai. Fa mai le fa matalanga le tu stala. Wo le tau afiafi o le ngaluenga fi talo tato ali faolo Yesu Keriso. Petaiane. Wo ye langona le ti ngā male mafatu le avenga. O la ia tau aveina. Ua toe a o seanga o na whātaun wina leo le finga ngalo long tama. A o lea lama e tau whanofo, me tau whātū le soi fua whātū tua la nau so. O lea o le atu wama le fua ma ta tala fili ali, o le a foi ke viso lon mamalu. A o le ne lama e tau la ei, le ola whātamala o le au so. Ua manino foi ma ua malama lama. Le finga ngalo le li. Au soi fua maola mai lantou ne a mese lau so. Ua uma na whailo lupe o ngātia. Ua fo fala le varo no foi le tua. Le varo no foi Yesu Keriso malo na so. Le ana uina male la lolangi. Una liu tingu tangata. Soi fua maola whaatasi me la lolangi. A lea ua whailo. O ia o le tupu. O ia o le Mesia, o ia o le Keriso, o ia o le alo o le tua soifua. Lea wa uma tau atu o lana so. Wa uma na whailoa le moto tangata. Ai talo whai. Talo whai ya Keriso, molona whalau iloa. Le ala na uina mai elon tamal la lolangi, whai along fingalu. Wa uma na whai wavenga. O e mamai ma e wa mafatia. Wa uma na whai wavenga Yesu Keriso. Wa uma na whala foi le whala i le ola whatutua tangata. Ia i loa le tangata le tua. Ia i loa le tangata ola ava mamatau le tua. Ai pangalea. E le iano te le iai la tau. Wa na ona whaatalinga tuli. Wa le ai se manatu mamafa. Wa le ai se manatu ya Keriso ma le whautanga umon saunia. Lala lea na fasili e Yesu na so. Ina ua uma foi la ngaluenga tālai. Uma la ngaluenga folfola. Fa mere talenga Yesu la na so. O le ase tala tangata ya te utou. Oia. Fa mere tani o oio le tama Maria, oio le atali Josefa. Fa mere fasili e Yesu la na so. O le ase o tautati. Oia. Fe mo yantali e uia na fabaini so le alo le tua o yo le tua tali na sa tali la so o yo Keriso o yo le Mesia o yo le alo le tua ele lava ia sau noanga e manino ele malama lama le so ma le monto tangata ai talo fai wa fa mo e ngasele na namo le olive lonto le so si la fia Yesu wa le ai so na wha moe. Wa le ai se wha moe. Wa tu ua ia tama le mafutanga. Au le ai ola lau so le loto masar salo. Wa si linga tali seu so wha moe. Si linga tali seu se wha moe. A le wha moe wa uma na wha ilo e Keriso. Wa uma na tu alalo e Keriso. Wa uma ta ia lalo Keriso. Matala, matatalo. Matala, matatalo. Ne o mai faso songa ia te utou. Ai pangalea. Ua ngalo i ola. Le manu lautia Yesu Keriso le na fofola iai. Ua lato le manatua le alofa. Tala fa afito petelu o mea te aluai te aluai foi o mea te o te o mea te fai pui e te fai pui wane. Ngalo le alofo le tua. Ai sa fa ngai le tua le fofuanga sa ia fanga na ina fai lo ya petelu. Me ftalenga Yesu ale vini fa tolu mbo wa yang sala. Wa fa fiti ya ta. Ale an fai lo fofuanga le tua. Le ngal fofuanga le tua e o fofungia. Failo ai le tua petelu molona alfanga ile va no foi ma Yesu Keriso.
Whamele fo mai a luka. Tusi elena tātou whaitawina. Whamai au te talo Iesu wafu toto. Pa u ele. Au te talo o ia kete se mane. Whaatolu o nasi mai Iesu ke visu. Au lea whaile ngā luenga lau so o le momoi. Au su to te talo, to e sau. Su to te talo, to e sau. Whai a petelu. La e songa moe ea ia simona petelu. Ai te le matala. Te le matala ea. Tālofa. Tālofa le tua lano a ke riso. Tālofa le tua lano a Iesu lo na so. Sa lato le amana ieina. Sa lato TULAFONO. Au se whiau foi lea mo tātou ne fiafi. Matala, matatalo. Leanga upu aia Iesu na whaila na so. Matala, matatalo nei o mai whaso songa ianti o tō. Malo ngā lulue. Malo le tau tua tunu. Leanga o le tau mtanga luenga i eo na whalupenga. Pawa le mtanga luenga ese mai ia ma le tele mtanga luenga le atunu nei. O le malai o le whaaku ngā tang e liu masasa ia le tau wha wa se manui o Samoa. E whai loa le mea moni, tau tala le mea tonu ma le mea sao. Wha malo tau tua. E le se luatu, tu lo se upu toi fwoi mai. Au ianga i ngalo, whea ngai au tau mwhasosonga. Au anga i ngalo e tele whawhitau li whasawa i ngai lau tau soifua. Whasosoina o tau le moe, tu lau le ngana, tātou umaa. Whasosoina tātou le ai. Whasosoina i tātou i mele te tau na tātou o ia. Lefa mai Iesu, tu anga te talo. Te talo ma matala. O le talo, o pauleo le upenga e tua i ele tangata fia maure so swani. E tua ele tangata tal tonu ma tangata whatuotua. A tātou wole te talo, whaatau anau le loto mawalalo, ma le tali tonu ma le loto whatuotua tō manu. Tō manua le tua talo. Au se tua lano foi lea mo tātou nefiafi. Au anga i ngalo. Fea ngai a tātou mwhasosonga. Ale tua lano wha le talo le ale le au na vai. Talo. Paua lea le au penga na mai e le tua te talo ai. Mawhatia te talo ti inga te talo. O a me uma tātou te fia maua le sosoan na o le tua e maua le la vea ilo soifua ma lo wola. Lo ngaluenga lo e fitai tunga iai, le ngaluenga whapena ona e afu toto ai. Tau tua ina o Samoa, wasono mna imanuia. Tau e le tua lo tau afumalinga. Tau e le tua lo tau ti ngā, a wale tau tua ina o lo atu, au ngai ngalo. Wa umana toa manu. Talenga Iesu lunga sa taulo. Na fofolai o na au mwhapeifo lon tama awane whaia lo loto. Aia whaia lo finga ngalo. Toi upo lo tātou ri whaola lunga sa taulu. Ie e whamangalo atu ia te lato. A wawa lato le lo le mea o lato whaia. Tau manu nei. Manu nā leo tō ke riso mo lalangu. Maua le loto whamangalo. A tātou maua le loto whamangalo. Ia le tua. Matala, matalo te mi uma. Awane o tātou loto vai. Awane o tātou wha vai. Tō angai mafuta te talo. O mele au tua leo sa meo tisi. E au au fi nau ia kopo ma le angelu. Au au tau wivi ia kopo ma le angelu. O le mana onga ia topo. Ia tō manu le angelu ian te ia. Lea na tō manu. Au manu fo ina leo le laulangi o na pōne. Manu lea lenga tō sa taulo. Wha mangalo atu. O wawa lato le loa mea o lato whaia e tia. Manuia ngaluenga whai o neva yasu. Suafo Iesu. Amen. La tātou whai o le vi inga iwa sfulma le iwa. Iwa sfulma le iwa le vi inga o le tua. Whai o le tātou tapo inga nefiafi.
Tunu ma le lalolangi le manui oe le atua tama. Le alo ma le anganga sa nei se yo i whawawau e whawawau lava. Amen.